ថ្ងៃនេះដូចជាខ្ញុំនិយាយនៅក្នុងប្រធានបទអញ្ចឹងថាខ្ញុំនិយាយអំពីការចិញ្ចឹមរុយអូខេអញ្ចឹងហើយជាប្លែកហើយថ្មីដែលភិកចិនខ្ញុំអត់សូវបាននិយាយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការចិញ្ចឹមរុយទេខ្ញុំនិយាយតែពីការចិញ្ចឹមជាអំពីដំណាំចម្រុះច្រើនជាង ក៏ប៉ុន្តែការចិញ្ចឹមរុយហើយនឹងការចិញ្ចឹមចលែនធ្វើជីធម្មជាតិផ្សេងៗនៅកន្លែងនេះយើងបានធ្វើយូរហើយយើងបានសាកល្បងធ្វើរយៈពេល ហើយបន្ទាប់មកយើងចាប់ដើមសាកល្បងធ្វើតិចតួចតំបងឡើយហ្នឹងយើងចាប់ដើមធ្វើតែសម្រាប់កាក់សំណល់ក្នុងផ្ទះរបស់យើងយើងបំលែងកាក់សំណល់នៅក្នុងផ្ទះរបស់យើងហ្នឹងយើងចំរុយហើយបំលែងកាក់សំណល់នៅក្នុងផ្ទះរបស់យើងហើយបន្ទាប់មកយើងយករុយទឹកកៅយើងនិយាយពីទឹកកៅអញ្ចឹងរុយយើងចំហ្នឹងគឺយើងយកពងវាបន្ទាប់មកយើងបញ្ញាស់អាពងវាទឹកកៅហ្នឹងយកមកឲ្យមន់របស់យើងស៊ី អញ្ចឹងມັນជាលក្ខណៈទ្រង់ទ្រាយធំអីទេគ្រាន់តែជាការដែលយើងសាក់ល្បងហើយពេលដែលយើងអញ្ចឹមរុយនឹងយើងសាក់ល្បងអញ្ចឹមរុយនឹងគឺយើងអត់មានបានទិញពូជពីកន្លែងណាមកទេពីព្រោះអ្នកខ្លះហៅអ្នកខ្លះខ្ញុំឃើញអ្នកខ្លះគាត់និយាយអំពីរុយនឹងអត់ត្រូវណាអត់ត្រូវពីព្រោះទីមួយ ភាសាអង់គ្លេសរបស់រុយនឹងឈ្មោះថា black soldier fly ជា black soldier fly នឹងគឺបកប្រែខ្មែរមកយើងអាចបកអោយចំគឺរុយទាហានខ្មៅណាឈ្មោះជាភាសាខ្មែរតែម្ដងខ្ញុំអត់ដឹងថាវាឈ្មោះអីគេទេជាភាសាខ្មែរតែម្ដងអានេះគ្រាន់តែជាឈ្មោះដែលយើងបកប្រែចេញពីភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងហើយភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងឈ្មោះដែលយើងបកប្រែចេញពីភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹង បើសិនជាបងប្អូនឬមួយក៏លោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលគាត់ស្គាល់ឈ្មោះរុយនឹងជាភាសាខ្មែររបស់យើងមកមិនជាពាក្យដែលបកប្រែទេជាភាសាខ្មែររបស់យើងមកនឹងអាចជួយខមមិនឲ្យខ្ញុំបានស្គាល់ដែរពីព្រោះរុយនេះគឺជារុយដែលខ្មែរយើងមានពូជនឹងដែរ មិនមែនជារុយម៉ាឡេទេហើយក៏មិនមែនជារុយវៀតណាមដែរហើយក៏មិនមែនជារុយថៃដែរហើយក៏មិនមែនជារុយបស់អឺរ៉ុបដែរហើយក៏មិនមែនជារុយរបស់ប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីដែររុយនេះគឺមាននៅខ្មែររបស់យើងណាមាននៅខ្មែរយើងអញ្ចឹងអ្វីដែលជាពូជដែលមាននៅខ្មែររបស់យើងគឺជារបស់យើងដែរអូខេ កុំហៅរុយនេះថាជារុយម៉ាឡេតើយើងទិញពីប្រទេសម៉ាឡេស៊ីមកទិញពីវៀតណាមមកទិញពីប្រទេសផ្សេងមកយើងហៅថារុយនឹងជារបស់ប្រទេសហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែនៅខ្មែរយើងមានរុយនឹងដែរខ្ញុំចង់ប្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្គាល់ឲ្យដឹងថារុយ black soldier fly ទាហានរុយទាហានខ្មៅនេះគឺជារបស់ខ្មែរយើងអាហ្នឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ទីមួយហេតុអ្វីបានខ្ញុំនិយាយថារបស់ខ្មែរយើងខ្ញុំសំស្របមិនមែនមានន័យថាគ្រប់កន្លែងទាំងអស់ មានរុយនឹងទេខ្ញុំសំស្របមិនមែនគ្រប់កន្លែងទាំងអស់សិតតែមានរុយនឹងទេវាអាចមានតំបន់ខ្លះណានៅប្រទេសរបស់យើងមានក៏ប៉ុន្តែនៅភ្នំពេញក៏ដោយតំបន់ខ្លះនៅភ្នំពេញតំបន់ខ្លះនៅកន្លែងខ្ញុំជាក់ស្ដែងកំពុងឆ្នាំនេះពេលដែលខ្ញុំយកកាក់សំណល់ក្នុងផ្ទះបាយរបស់យើងដាក់ក្នុងធុងស្ពេត្រូហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំដាក់អិតពីលើហ្នឹងហើយខ្ញុំដាក់ផ្ទះឈើណានៅពីលើអិតហ្នឹង black soldier fly ឬមួយរុយទាហានខ្មៅនៅក្នុងបរិយាកាសដែលថានិយាយពាក្យខុសណាចង់និយាយថា black soldier fly ដែលវានៅតំបន់នេះវាចាប់ដើមមកពងនៅលើនឹងវាចាប់ដើមមកពងលើនឹងអញ្ចឹងខ្ញុំពេលដែលខ្ញុំចាប់ដើមដំបូងខ្ញុំអត់មានទិញពូជពីគេមកទេខ្ញុំអត់មានរួមជួបពូជនឹងមកទេហើយក៏ខ្ញុំអត់ដែរមានពីណាគេមកចិញ្ចឹមរុយនៅតំបន់នេះដែរអញ្ចឹងរុយនឹងគឺវាមាននៅកន្លែងនេះស្រាប់ហើយអារុយធម្មជាតិនឹងវាមកពងនៅក្នុងនឹងតែម្ដងណាអញ្ចឹងពូជដែលខ្ញុំបានដំបូងមកហ្នឹងគឺ ជារុយដែលវាកើតពីធម្មជាតិនៅកន្លែងនេះហ្មងបានថាវាមាននៅកន្លែងនេះយូរយារណាស់មកហើយណាគ្រាន់តែខ្ញុំដាក់កន្លែងសមរម្យសម្រាប់វាមកពងទៅវាចាប់ផ្ដើមមកពងខ្លួនឯងហ្មងអញ្ចឹងអានេះគឺជាហេតុផលមួយចង់បញ្ជាក់ប្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយហេតុផលមួយទៀតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចសាកល្បងធ្វើបានថាចង់ដឹងនៅកន្លែងបងប្អូនមានរុយអត់អាចធ្វើបានអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនចាប់អារម្មណ៍ក្នុងការចិញ្ចឹមរុយនេះ
cho tới like page đại khi bạn đặt nó trong caption càng lớn nữa Black Social Fly Cambodia nữa rồi mới có www.facebook.com/cleancambodia nữa clean Cambodia nữa xem ad Campuchia nữa bắt tay Campuchia nữa riêng ad bóng bóng ảnh nâng chô tự khổng nâng bàn xong tố đáy bụi phêch nâng Việt Mây đáy khi nhóm ở toàn bàn khổng ca đáy chạy đến bệnh ấy kì trao nằm bì cả anh châm rồi nâng tế cầu bàn tay nhóm cất hai viên sẵn khăn bàn tên trong chạy đến bệnh ở bóng bóng ở khổng nha bàn score bóng bóng ở khổng nha bàn đăng bóng bóng ở khổng nha bàn riêng hay bàn dồn ok hơi nhóm trong phạm mùi tiệt nhóm trong phạm mùi tiệt thịa toàn chứ mùi nâng rồi ní ca bạc cắt bụi viên miên là biếp trao trong ca để dân bạc cắt bụi bà sân thì dân trong bạc cắt bụi bì bùa là bây khả năng bèn tên ná bông mạc cà lô mọc bông bông mạc cà lô bùm bây rồi là bây khả năng bèn tên nằm bì bông tạc cơ ní hay dân cắt thẳng ồ rô lùi bán chân bèn tên bà lô bông mạc cà lô sẽ tạm bạc bông đà la sẽ tạm bùm bây đà la trâm trừ bà sân thì bông bông cắt thà rô lùi bán chân bèn tên nằm bì càng châm rồi nâng chúng cắt thà trâm trừ còn bàn tay bông bông thể đằng bông bông thể chăm thả mình men cái tinh bông bị dương là hồ tề na men cái tinh bông bị dương là hồ tề bà sinh cho bông bông miên tiếp xa nà để kê chăm cho con tra tinh mũi bông bông hào kê ở lớp là đại nhóm na mà khai ban pram cái lô bông đắp cái lô bông ok ở miền bờ bãi tề những ai phải lật bàn ok có bà thái bà sinh cho miên con tra tề men miên này hai dương phải lật hơi những ai lụ bông nâng bàn là hồ tề là ngay chân ở trong phía bông bông này đứng hai bông mua là hai bông bị thải để sang mua là hai bông tại mà cả mẹ bà cao côn ban tràn mệt tên nè mà với rui mà các bạn ai bà cao côn ban chuẩn lo bị pram rồi từ mà buồn lấy tam ai cả sao ok mình men rob mơn các bạn tí rui mà các bạn rui thì hiện không ai đâu mà các bạn ai bà cao côn ban pram rồi từ mà buồn các bạn nè chuẩn lo bà hai phần nè chân rồi bông mùi cứ tui mẹn tên á, mà trong cái chỗ hay dân cất mơ mơ thay vì ai nâng phần lật không nâng miên pram rồi tầm bộ phu ăn hay cho tầm bộ ta mà gram ta miên côn bộ màn mơn cơ bảo hay cho tầm bộ ta mà rôi gram mà khám miên côn bộ màn liền hay cho tầm bộ ta mà cà lô miên côn bộ màn cầu ạ rưu mùi cục bộ màn rồi liền nhầm đắng đầy ná bộ bạ bạ rộp đại tỏ dân côn vì ưu thị hoa tha nhầm xạ bình nhu mà gram tới miền bờ mát hay dân ai những rob vi chấm nôn vi bờ mạn ưu ti họ chẳng dân ai xả là bom phun chẳng ban có bàn tay để nhóm prab bom bồn ở kia chẳng tha kê mà ai những tinh đo chở đo mà cả lô ấy ấy chẳng tê bữa sáng chỉ kê tinh chở đo bằng toa tại cái thứ phun nát thôm mình đem pro bom mà cả lô thời ca cả sơn nó rob tao nằm bay ao giả côn pi bom mà cả lô những xì nữa chẳng dừng ca chở này dân thời dốt ca chở dân thời riêng hay mối tiết sau tại thôi chiều mui nâng ca đại dương tinh pu do mòn chấm vì ở sai chạ sai na thà ta này nâng quạt bạc can pu nâng quạt ao vi si ấy kể na việc quạt ao vi si ấy kể bởi sân chỉ pu đại do phải do phải chưa ao vi si nâng to tại dương bạc can tha vi si cục quan bị pru black social fly nâng có việc mình khó ai pi mình nuôi bò má đây bởi sân chỉ mình nuôi dương miết tú hơi dương miên côn máu còn dương côn dương còn miết tam dương đai bộ thì họ khai dương nè khai dương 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 miết dương tú dương cao côn máu còn miết chân đôi khi này bởi khang ở rộp vĩnh miết cái thủng thấm của búa chân côn cái cao máu của đôi khi này trơ nhưng xong sọp nực rộp bò bà hà bò dương ai phải bù đáng bộ thì họ thà bụng đai bò dương nắng quật miết tú cầm tay bê đại dương nhám khục khuẩn miên chiêu chiết khục khuẩn nhưng ai đừng búa chân côn rừng mười còn miết thủng chân côn ăn thủng thấm chân côn ăn chân nãy có bận tay tôi bây giờ giờ này cả đói có bà bạn tiếp tiếp cho mỗi nâng bắt tay bỏ kia này bị bua bắt tay bỏ kia kia ăn nâng bụng này kia khu khu hói miệt thùng thùng hói hay kia nhâm cục quan tiết cứ kia căn tại miệt thùng hơi khu này chân cơ này có đôi khi này bà sân chỉ mê bụi đại dân bạc cát do bông nâng nhưng anh ai biết gì cục quan group chi vị chết bỏ vía tê cứ vía thông tê cứ vía nơi tụi tôi hay pay với tụi tôi vì nhau pay vì tờ cơ nâng vì xịt cục quan vì nơi tụi pay để biết tay gì không ai hay nhau chân gì rồi có vía nơi tôi đôi khi này nè chân bụi sầm khăn đại bà sân chỉ dương chỉ nhẹ đại bật cắt bụi lúa cứ dương trời tại vô đắng ẩm pí ca đại dương ao chùm này bỏ vía thà ta chùm này mất nằm bầy bàn bụi lò vì bước ca đại ao chùm này tại căn bước với mình chùm này cho nên thì bước dương thời ca tích phía rồi mình tên nhưng mà sau chỉ trăm phía rồi bởi màn tế bà hạp hai bì
chân lo bay từ Phnom Penh rồi tới đại dương Tuk Pui nâng ngày chân vì vì sầm khăn á vì vì khó khăn nhiều cái lại đại dương và lật Pui hay cái lại đại dương chân châm do được cơ ao mòn xi ao sát xi nó cứ vì khó khăn nhiều. Ok anh đang ở nhóm trong bị chạm chậm được trăng nắng hơi thơm mát đầm bay dương ai đang thả tàu và lật bụi nắng ban trầm tre ban là ó to tại dương vô lòng pi bị chạy cái tay không cả đại và lật bụi bị pru u ti ho tha bay mà chân nắng sẹp chân nắng tôi là bom nắng sẹp nhám khi pram nè tại bởi dương ao đập nè nhám thôi mà na dương cục khi nhám ở cục quan tì na dương ở chạy tì ban bẹ cái đá pu tập phần đang buổi bay sẹp nhám phèm nè dương ao đập nè nhám chân tôi dương đang thả tàu chấm nay và phần ná ơi cơ phần mạnh khó báo si nó không đứng rồi dạp bê phần mạnh ấy phần mạnh dương ạch nâng đăng tháp ta ở mê bụi cơ bỏ dương nâng vi si khúc khuẩn ổn ảnh nâng cư chìa bà chàng kê tê là nhóm bàn dạy vẹp bông bồn ngọc hiện chân chân bà nơi bà tê kê môn nâng nét đai phần lất bụi hay nét đai chân châm chôn ca nét đai chân châm do chính trăm tờ cư nắng cứ kê ắt phải lật bụi còn ái nhỉ cái tinh pi nẹt đai phải lật bụi na chín pi tinh bông rung pi nẹt phải lật bụi vậy bé khác cái mình tinh bông này trong những hai cái bình nhau hơi nó cái do à côn tôi đánh đánh nhau hơi nó do màu prau nơi cả sàn một kê phụ ấy nhưng cất mơ mơ rồi do tập phần này nắng mà đây bỏ hương nắng do máu mà ấp côn mà ấp phần nắng ấy phải hai mặt tắc nắng những ai do máu thơ tầm nào do tầm nào các bạn đấy do tới tới hai bộ tọa máu dương aoi từ cư nắng p là vì nhau nắng do mà si cả số nó rộp tàu nữa tụng ngôn rộp tàu chân ca thơ tầm nào vì sưu nè bộ phân nắng dương ai đừng khi ai cho từ cái lạnh xem phía nhà từ cái lạnh xem bàn chân bộ tọa mắc kia chập đam chấm p để kia chấm hói p là vì lụt loa thông hói kia chập đam do vì nó do mà phơi chỉ chậm này sát ai xem chân từ hai bộ tọa máu vẽ và tọa tiết cái tinh bồn chân được như những cái bạch khoa đường không ca đại bạch cắt bụi thì bị prua càng châm rồi ní càng châm tật cứ ấp chỉ bị bạ phần mạn thế à dân vô đăng khla nắng dân ăn châm bán này tật cứ có vấn đề ca đại bạch cắt bụi việc bạ chiên tiêm ti ở dân vô đăng chọn chiên hai ca để phơ thi sát sàm anh thò mà đá u ti ho tha dân miền mùng mùi nắng dương miền ở sông tô đại sa tại cả lại châm rui đại dương châm nắng cứ ở sơn miền sài và nhá nhôm đây cả lại nha sơn miền sài và này cả lại nắng chứ nhưng mà live video toàn này cả lại nắng tiếp và xin chỉ nhôm trong và hang pi can châm rui nắng toàn nhôm thọt video tự muốn hay post này không page nhá check hai màn nhôm mà like cái luôn này nó nên ngon là chôm giờ pi rui mấy câu mình thọt rui thọt ấy mình bạn mình thọt đầm năm nơi chôm vinh luôn chứ mình bạn thôi chứ đại sa này cả lại nữa miền sài và chứ nhôm like ở bàn nhá chứ sông tô bom phun thì có khi này tại bản thân chị bom phun trong riêng đôi nhóm prap nơi không caption bọn nhóm trắng châu từ không page nâng tới black soldier fly cambodia nâng hay bom phun ai nâng châu từ mưa ban thì tiếp nhóm nâng phô vịt open sen chỉ sen nhóm bà han là bị châm sa mang khá khá hỏi bom phun có khi châm bản thân chị bom phun khoảng thời trong bom lại cả sầm nón không tiệt là bộ dương khá hỏi tổng bao nhiêu tại ở muôn những gì ok to tiệt nâng ấy chứng bởi vậy bị ca đại dương bị cắt bụi nó thì họ dùng bên sầm nắng mùi chứng bài chứng ca bị cắt bụi xăm anh thom bà đá cứ kê đặt thằng chỗ kia nè trong đặt từ cứ không ai chỗ thằng nắng ở vịnh nhô máu về vịnh nhô trên giờ rồi hỏi vì chập làm bồn được không nắng nhô được không nắng chứng tới cái chập làm phơ system đang việc như tại bên khác ở kia trong chân mà từ cứ được không nắng tới cái giờ bồn nắng giờ tôi phải nhô tọt mắt pe đã bồn nắng hiện thom hai tới chỉ bồn máu một cái giờ mà đã chỗ thằng nắng vịnh chứng ngạc không sầm nắng nắng cả lại khác cái kia phơ từng được không sầm nắng nhưng tại mà đòn tại cả lại khác kia phơ từng tới cả lại khác cái kia giờ ta từ cứ để không ai mai riệp nhô nắng giờ mà đã chỗ nắng ở vịnh nhô và tọt mắt giờ bồn nắng giờ tôi phải nhô làm bây anh muốn bề vì nhau hỏi ở IBC đang tới đã bây em muốn cái tray kia rồi mới sẵn cho một cái nó IC à thằng cần đang bán và tọt máu cái tục à thằng cần khá năng vô mà đã chụp thằng với nhà viên nhau và to bụi to tiền chân cái phương là việc system thom bản năng chân chứ là system đang có dương miên là đang đại dương sạ là bon trao mình tiền nó nhưng sạ là bon lại ní và hai chi bốn system à system thom những cái nó cứ chỉ system đại dương phương tam scan vi chơi lại Switzerland đối Switzerland đại kê bảo system đại đại nhẹ đại bị system đại tha ca công nó stong đa
chấp bát lúa rồi mới có dừng dậy tha không đầm nặng cả mũi mũi cứ kết phơi chấp bát lúa tăng pi cả lại rồi bắt cắt bụi pe để dừng bắt cắt hơi vì chấp đam po nó vô po mà bị nhỏ cả lại bị nhỏ xén cả lại nhỏ hơi nó vô po nó vô mình châm thôi chỉ bụi nó xén pe để vì châm chỉ bụi vì thôm hơi thì chỉ po mai hơi vô po mai nó vô mà bị nhỏ vì khai thì chỉ rối nhỏ trên chỉ rối bề đã viết trên chữ rồi hai dòng dò mà đạn này không cả lại bật bụi vẫn chứng à system đang cứ viết ở vừa chỉ chôm đang tại không đồng nạc ca muối muối miếng ca không còn chụp bạc lúa đang chụp nón chụp bạc lúa đang bị ở vây đây chưa được rồi ca bảo vì chụp bạc lúa chứng hai bàn chứng ai những bàn bụi lõ bụi thốn hai dòng đang chụp bạc lúa tha ta ở dòng bật đang dòng ai những tụ bàn tận là họ bàn ná phong bàn ná rồi bàn ná hai ca cả sầm nói dương thời ca của màn tao không mà sập đà chứ là system đại phụ nhôm phơi năng cư dương ai nâng bàn ai bầm lại cả sầm nào bàn phụng phuấn tao không mà sập đà không mà tất phụng phuấn tao là ngày còn bàn tay đôi chiếc nhôm trong phần bông bông ngọc này đấy thay cái lại nữa dương ngày bị xá dương dương bà bạc trong ca để miên cả sầm nào này ok dương bà bạc miên cả sầm nó còn bàn tay dương cách ha nick cứ chia ca môi sầm khánh ban chỉ dương trong sạ là bông chấm từ cỡ này hay dương sạ là bông chấm du hỏi à system bộ special này dương phơi và p và hai chia mặt nam hỏi ngày và hai chia mặt nam hỏi chân nếu cái system muối hay system muối tiết đại cái tay đặt vừa thom bả da mông muối thom nâng hay cái đạn ấy từ ở được không nâng ở bên nhau được không nâng hay tạo mà bàn bông ấy được không nâng tầm muối mà mông thom nâng cái vừa chẳng nâng ở bị cho nơi Philippines nơi Indonesia nơi Malaysia nơi Việt Nam nơi Thái chỉ tu từ ở gì dân tay đặt vừa system nâng chỉ tu từ chẳng anh nâng có chia ca bị giang thiệt này có bàn tay ở bạn không ca cục rong chiến tại sao vậy vậy từ ở bên được không nâng chúng tôi dân hiện bộ mạng cục còn tích có bàn tay mà xin chỉ dân vô đơn bị ca phơi system nâng cơ dân ai đang phơi bàn này là ngày hay system tí bấy cứ ca để dân đặt phơi cái thôn mũi hai bộ tọt máu dân miền cả lại ở việt bồ nên chân dân do tất cả sầm nó bị thon bị chuyện máu chạy cho cả sản phẩm về thòng giấy cả sản phẩm tiếp bài do mà chạy trôi trong nắng máu và tạo máu rơi những đạn nơi khang khéo tia rồi môi cọc kiên tia dướng á na để băng của mọi liên xa trôi bị bán vì bên của mọi bay thầm tới tại dân miền giáp tới đồng bay của mọi tập liên xa trôi nắng tạo máu ở bây dân chạy cả sản phẩm nhưng trôi nắng tới à rơi để nơi thòng mình chỉ nó mới chạm đam trôi mà bông nắng cho biết bông nắng nhọt lòng nắng hay pe đà tập cơ đứng việc thòng mới chạm đam vi trên mặt lộn ai trôi được nông thùng na vi bộ mổ phao ai nhưng mà chạm bộ phao này vi trên mặt lộn ai trôi thùng petro bỏ dưới nắng do ta bẻ thùng petro nắng ai mòn dân si ai trời dân si đúng mà ai giờ ai sạch châm bỏ dân si xem xí ai xì bàn này chắc là nó system nó cứ chỉ system mùi nghĩ xưa mình tên xong hẹp dương chỉ là cái nạ tha bấm lại cả xong nó lấy tích tuổi nên không thể bỏ dương vì việc copy ca đã dương châm thùm ná việc khóc nìa chẳng vì biếp xinh nìa chẳng xong hẹp nè đã quát quá tại trong bấm lại cả xong nó không thể bỏ quát mình system pi system mình mũi nâng thở ca trong này lôi tích dương thở ca tinh là thông pi rồi lít đó đầm bây dương cắt vì chữ pi hay tạo mà dương vô vì màu phử còn bằng tay bà xin chữ bom bộn trong ở lôi tích nâng dương prao system với tiết cứ thông spectro thông spectro dương thông bà là nâng cứ dương đã cả xong nó không nâng phở ạc mũi đã lơ nâng hay tạo máu dương ạc vô cả đá lăng của man vô bà tiết cả đá cả bán tròn xu máu đã bị lơ nâng máu rồi viên hoàng bông thì nâng hay tạo viên nhô hai tay chia tạc cư nâng không nâng hai pê đài miên tạc cơ không năng si hai bông bông khuyên bông khuyên ảnh à mà bông tiết nhưng do à chơ nâng cho tạc đạn nơi thôn thơm mây bỏ dương đài miên à cả xâm nọp xin tiết nơi thông spectro xin tiết đó nà chứ nhưng do đã chôn nâng tới bên nhuộc nâng nâng chân tử hay ảnh ý nhận đã thảm tiết chứ nhưng do nâng do bông hai pê đài tạc cơ nâng tay dự khám ai thấy dẫn như rơ nâng chân máu do tạc chạc ôi mòn nhưng si bị chè cài si lúc này nha nâng system mũi tiết xưa mà tên tạc thông spectro thì hay thông spectro bị thọc mình tên những ảnh phương bàn chứ nhóm nâng phải hành system xù xù nâng ai bông phô tình ọc nha mớ hay bông phô tình ọc nha ảnh phương bàn nhưng mà chăm từ ô lùi trang trong ca này thưa với thông đồng tế cứ thưa với tam tham phiệp chặt slime bởi vì dương của anh ta trong hình châm cả sầm nó nhưng miếng cả sầm nó được tia thì tôi đừng mới còn nẹp phum dương nước nẹp chất khang đang thắng nhưng miếng cả sầm nó chào lấy chân tới phép của thái bao cũng chào ao thông spectro quạt pi tử là ngay ai quạt đã tới ha nè bông bởi xem miếng cả sầm nó đã đang tới chậm nhưng mà vô chân tới những ai nào mà vô mà bị pro cả hàng châm tới cơ ní bởi xem thì dương minh phải giá tê ca chậm nay vì khua mền tèn bị pro chúng nói đại sầm khán những cái mình ở non cao những châm tật cơ này cứ mình mẹ tinh phong mau bị thay thế
nhóm giấy ca chậm nãy thông những game ó cứ cả sầm nó đại vì gì thà tao cả sầm nó những ban pina free ở lối free ở polycam rưng mới cả dân do lối để tình rưng mới cả dân ở chậm nãy polycam trang để phơi vì ưu ti ho nhóm thử anh nhóm achi tập tập xa bán pi cái này tập xa giờ p và hai chia mà pay này tí thời đầm nào pi tiền nhóm tập xa nữa có bàn tay hay cái shop ở dân hỏi có bàn tay bằng hai để nhóm ó chở tí mua dân ó polycam trong ca để dân chi thì giờ tí pi dân ó thay pring trong ca để dân chi thì giờ tí bảy dân lõ hay để cái chui shop ở dưỡng á nè nẹt lụa lại có chui shop ở dưỡng tay bờ sân chỉ có chui shop tê tao dân chậm lại lùi chậm lại polycam bàn hàng ca từ cầu không phải khai ót chân anh tê bờ dân thôi chứ như ót chân anh tại sao tại tật cơ dân anh lụa thay má mà dân lụa thay pê thêm mấy dân anh châm sạch bản dân vậy thao ô tật cơ nghe xuồng châm à nhưng chân anh tại sao vitamin protein pua protein viên bị chân lọc pin một phay rồi chiên tật đó sai sao hai sập rồi ok dân anh vậy chân man có bản thay bờ sân dân chụp nái chờ đợi thằng ca để ao à tật cơ nâng sĩ hay bờ tọt má dân ban tân là phong một bên việc thay mình tên anh đang dân phơi mình phải giỏi cái ót pua là cam ót lui chờ đợi bờ tọt má Paul bà dương cứ ban tịnh mình tên chẳng muốn được bóp ôn hông ca xâm ra chân châm tự cử đúng mới có thứ ấy kì kì tạo ấy bóp môn thực kích tặng ọt ná mẹn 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 ấy kì vậy ta ồ cho mẹn ấy chân anh chê chân anh cho mẹn mẹn ấy chẳng thở ấy quạt chân anh mà xin chì kì lụa chì bùi kì chân anh kì kì đăng thả thở thử mấy con bà thay bà xin chì kì châm tự cử khuôn ánh thả ta kì ban cả xâm nọ lưng màu bì ná anh ấy nhân bà giá thoáng chùm định nâng bà xin chì dương ọt kích nửa ca chùm náy chẳng ọt tì chung ca dương thử ọt chân anh tì dân vừa trên đánh thì hai bữa sáng chị dân trong trên đánh trời ơi lụa từ lại cọc cái đầu ông tới dân trên đánh nhảy con bàn tay không biết vì nay cái một tên dân là hô tê và đầm lại dân thay ưu tiêu hoa tha tật cư mà cả lô dân lụa to tè mà mơn ria bạn anh nhân chùm đánh bàn vì nay cái tên tật cư từ lại mà mơn ria do tại ai ngồi si do tại ai trời kì si cái ai anh tin nhận ngóc nghe đọc từ lá không mặc lô do từ phơi bụi nhầm do sọp nhầm xóm sọp còn bạn thấy về để cái phơi bụi hai cái mà tin những tiệt ọt nè cái nhận tin phơi bụi cái tin tao mà đong pi đong nên cái chụp tin nhảy bởi cái chân chậm bởi cái bật lết bụi còn ai ban hai cái chụp tin bị dương tiệt hời chân mẹ mình đây tham ông phụ anh lụa ban từ câu ô nhầm chồng chậm từ câu lụa ban mặc lô đọc từ lá nè dương bật lết off hai chi phèm của mũi quan tạo mao nhưng lụa ban đọc từ lá nè mẹ mình đây chẳng tiệt này ngày hay có mẹ bên đây tha pon nhưng bà lát bán nhưng lụa không đầm lại vùng bảy rồi tới một pon là la nắng nhưng lụa bàn chân là hồ đại nè mình mẹ bên này chân tì chân nhưng thấy ta kết ở với đầy vuông vai nhà bên ngày trâm thử ở lỡ bờ dương dậy dùng pi càng chân ta cơ này bên po bị ở tràn chỉ chân lôi thì bên po bị ở tràn còn tại những anh kết pi chụp nơi thì nàng út thì họ bây giờ dây pi pi chụp nến dân dây hưởng chụp nến họ xì ta bây giờ mình dây hưởng chụp nến thế dân phơi đầm bay pho bây giờ xén à nếu những anh dây làm pi pho bây giờ xén thì út thì họ thả ta càng chậm rối vì chụp nến ấy kịp xén tiết cao bị dân bàn lui pi thật cơ nàng xem em nè đại quát phần lật bụi thật cơ nàng chấm nhưng cách ha ở vị trí cam với đại ai rồi lại chụp nổ bàn trở đời xa ta mình sợ mình nè phần lật bụi tia là ní hơi công phu tại tu ca chậm và rộng chân ơn sự mẹ mẹ đại quát tròn nhìn chậm rồi nắng chứ trong cách hai ni cứ chờ ca muối không ca đại ai nâng rô bạch chân ơn bàn chân ơn có phần tại mình chỉ ca đại rô lùi bàn dùng vài tỷ nâng chậm nói tim muối để em chọn bạch mong phụ ngọc kia chậm nói tim pí bờ sân chỉ dương còn để chọn chậm để sai dương bên cạnh sự nọ khá nhưng chọn ở mon dương ná buồn đọc các ba hai sợ các ba một rồi các ba tịch tuổi lại than nơi không tiền bờ dương nâng để dương chậm nâng xí dương ai những phương system mui thôm sang manh thôm bản á các ba này mình chỉ lại cái này trung thi thôm mấy tí nâng bóng phôn ai phương bàn tại bóng phôn đôi dương vậy bạch bệnh chấn to tại dương đăng thành ta cả sự nọ lấy kế để dương miến để dương ai vô mà bạch bán to tại bóng phôn ngọc này chụp bạc luôn ấy hay ca chụp này phẩm má không ca đây chậm từ cứ mà cả lô bị pro ở ban mà cả lô nhưng thời ca ở cả sầm nó phẩm má hay dân chụp này phẩm má nằm bay ban cả sầm nó phần nâng nhưng do lùi từ tới như lưng bơi cái dân ở phần là cam phần ná dân cất hai côn này hai cua hai rưng bơi có sốc chất ha ok nhưng phơ tơ sân thực na tội khá sân cho hay nằm bay chụp ảnh những cất cua ban tha ở phẩm má ở phẩm má phơ chân bản bản ở ai nhưng ô từ đó chụp tinh từ cứ cái cả lá cà lô nè cả lá cà lô trăm rồi đó là vô màu chấm nhôm từ bổ mô cả sầm nó vô màu nè polycam tròn ai tròn hay đắt ngay ai ngay tiệt hay bắt đầu mở miệng bên trái cái tê tiệt chấm con che con cho ngọc từ cây ngọc ấy tiết hạt tròn mình tèn chẳng xả là bóng ai xả là bóng khana tội trung tri tội màn rứa mũi co bờ sân thì dương mình trong lôi tròn tế
dương ai đang phơi tan mà system thom mà chiết để nhóm anh prab bằng phổi này chẳng do à ao à từ cơ thom à rối thom mà chiết nó mà bong trong nằng ai phơi chẳng bàn có bàn tay quan tài dương vậy ta pì thom mà chiết cứ dương mà ai đang cầm nắp bàn tay chẳng chun cá vi bong chân chun cá vi bong tách bia sải chia sải như là tam đồng bọn bảo dương chẳng là đang vi bạn cả cục đoan có bàn tay nick quan tài chia ca mui để trong và hai bằng phổi này ta anh đã biết nghĩ xưa nhưng mà off pay chấn off pull cam chấn nhưng mà anh Paul mà vẫn cứ bật năng đôi khi này này các bạn thấy bản thân chị anh đã dùng chấm này lôi chấn chấm này pay lia chấn nhưng mà anh Paul mà khó khí vậy nè tại tụ bây chỉ pay khăn chấm này lôi chấm này pull cam chấn đấy tại dương admin kết cù ở ban cho bạc lúa riệp trong cùng rộng người mà cho bạc lúa dương ai nâng khát mong nè khát mong pay lia khát mong lôi cạn bỏ dương đại sân bà sân dị dương ở ai đang cất cù ở bàn cất ở chỗ bạc luôn ông pi ca chậm này từng ở nằng à lấy nhầm vậy ông pi à thạ bị giỏi tật cư nâng cái pi ca để dương trình anh lôi ông pi ca lụa bụi nè dương lụa lấy bởi dương vậy biết ha dương châm tật cư nâng đồng bay lụa sầm rập chia trình này sẵn nè chia trình này sẵn dương cất từng ở khnì tại cơ này kinh dưới thả protein size sắp hiệu rồi từ 2 sắp hiệu rồi chùm lối phía bóng bóng này thả ai bàn protein tông bạc phái size sắp từ 2 sắp hiệu rồi men bờ sân chia đồng cơ nâng cư chia đồng mà sau tạc cơ đưa mới có tạc cơ nguồn bàn này thả tạc cơ nâng cư bê để dân vô viêm mà hơi dương miên xong cách đầm nạc ca để kê thua vía nè bàn này thả dân xâm lập vía hơi dương thường mấy hà về nguồn hơi tới chứ mà sau hơi đôi chìa kê thua mà sau tới chứng protein men size sắp tới 20% rồi men bởi sân chỉ vi chi đồng cầu nguồn tại bởi vi chi đồng cầu rùa mình men protein size sắp tới 20% rồi thì bóng phôn xong chạm mấy chứ mà cứ protein tung bạc hai chứ một phây phía rồi chiếng tỷ ná tung bạc hai một phây phía rồi tỷ chân bóng phôn ngọt như thử đấng ở bàn chứ bà thật cơ mà cả lỗ bỏ dương nâng bởi dương do tập priếp thiếp chứ mùi nâng mà sao tới dương ai priếp thiếp bán tê vì bố mà sao tới cứ chìa mà sao nguồn protein size sắp bị rồi size chiên từ 20 dương dương do tơ cơ rua bởi dương thèm nhưng lụa tơ cơ mà cả lô phân mà sao tươi hay dương thang dương ai chẳng anh chân mình men dương ai cận chân bà này dương thật cất thá mà sao tươi cứ protein size sắp từ 20 bị rồi hay vì nguồn ná chân protein và phần đằng tay bỏ dương với tơ cơ với cư viết sao chân sao mà cả lô tao sao mà mang cái lô bạn bán suốt mà cái lô nên dân thời tại sao bông thời tại kịch thời tại vừa nên sao mà tại cứ sao mà mang cái lô mang tại cứ ban ban tại cứ suốt mà cái lô dân ưu tiên hoa tha thời ca tại cứ sao buôn cái lô tại pram cái lô bạn bán suốt mà cái lô hà nên chấm nay bởi dân thời cao anh lại nghe nè anh đang thời kịch chân protein bị một phay rồi tại sai sắp bị rồi chật lo sao nên một phay bị rồi bây giờ mà tới chỉ suốt à sai sắp tại ha sắp bị rồi nên viết thời ca cao nơi chấm luôn tại cứ bỏ dương đài về dương tới chỉ suốt bạn dương ai do tập hiệp thiệp cho mỗi năm sao tới bạn nè anh ấy dương thời kịch bị chấm đợt năng mua tiền đài mình cái thảo anh ấy mà cái lô mà sao thấy mà cái lô ập thì protein khó khí hay sao hay suốt khó khí này này chẳng sao mà dương anh kịch bị chấm đợt năng hai chấm đợt bởi dân priếp thiếp khả nếu mà anh đang vô mà sao tới vô mà priếp thiếp cho mùi nâng bà lệch sơ chờ fly bàn tỉ mùi là hết bàn nhầm dành chẳng tí mùi ta mà sao tới nâng nhầm xua xùm nô tha ta mà sao tới nâng qua bà phục cho bạc lô ọt sốt ọt mà sao tới à lớp bóng bó cất mưa thật mà sao tới mà cả lô đầm lây bà hai chìa buôn phèm bà hai chìa buôn buôn phèm buôn á tà lấy buôn phèm buôn chẳng lọ bà hai bà nâng chúng ta lấy buôn phèm phun năng thật ta ở Australia bao nhiêu cả lô bạn ai nhưng phải lật mà sao Australia bạn mà cả lô và còn Australia mà sao Australia năng việt chỉ mà sao Australia sốt nè nhưng bây giờ riêng tây mà sao Australia mà nhóm nhóm anh vậy thì Australia này cũng ở riêng vô chợ lắm thành nhóm chào kia tham mà sao Australia thì Australia sốt nhóm anh miền bắc vậy chẳng tí tại nhóm xua từ căn nè đại para chỉ biết nhóm quần ai trong ca để nhóm từ tây mà sao Australia bị kì máu châm muôn thì mẹ dừng nhảm châm sát xem đẹp dương bò phục đôi môi cả dương cục cung tạo kia nhóm thời cách thằng oh nãy nhóm thời cách âm pi thật ta bò phục nâng mau bị nè chứ bây giờ đang bò phục cho bà luôn cho bờ sân mà bờ dương cách âm pi tray tray thay mình tên mà cái lô thay mình tên nó cho tray bờ màn cái lô bạn ai nhưng phải lật mà sao tray suốt màn mà cái lô hay ta lấy buôn phèm buôn thật ta tray kia để ai nhưng phải lật thao đỏ phần đằng bàn
rừng mới có protein nâng ở đôi kênh dây tế sai sập tới 20% tế cái ảnh luôn có họ protein nâng chứ mà có họ protein nâng nhưng do mà lý chia trên đấy ở sạch mà dưỡng cứ ở thử tam protein tế ưu thì họ thầm môn thử ca côn môn thử ca bởi mạng phía rồi đập bầm vui đầm bấy phía rồi ưu thì họ hay ở chỉ làm côn môn thử ca đập bầm bấy tầm một phây phía rồi ưu thì họ mê môn thử ca đập bầm vui đầm bấy phía rồi chẳng thường bây giờ biết có protein bàn chứ mà viết có protein tế tế mấy viết thông thoát bàn chẳng bà xin chỉ dưỡng tính chúng ta sẽ dùng tinh mà sao trời nâng khó hai bà tọa máu dương ảnh ách nâng đăng ẩm bí protein nâng nâng tế ca anh chân bà hương nâng cư ọt sọp từ tam ca đại kì cầm nọ tâm tới bàn thai ca liên trên đây bà hương nâng việc khó chân ca anh chân sạch bà hương việc luôn luôn bàn lọ tì anh ấy nhưng cách chấm nốt nâng tí muối mà sao trời nâng dương chức mạng ọt thả protein group tam ở bây để kì bạp dương sai sập phía rồi chiên sai sập răm phía rồi sai sập bấy phía rồi rưu mùi gó bà mán phía rồi để kì nhảy bẹp dương nâng bạc ớt thạch protein bạc ớt thay vì chiêm mà sai trai đương mỗi còn lì xả thì ấy xem xem cho được không đằng chẳng hạn đằng cứ chưa chuẩn nói sầm khan mền đèn chẳng thực cơ để riêng phần lớn còn ai đằng ngay thay protein việc bảo mạnh phe rối nhưng đằng ngay thay giờ mình lì ấy xem nhưng mà sai thực cơ riêng sọt chẳng hạn đằng cứ chưa chuẩn nói mua để riêng ai trong bị chẹt mua tiền đẹp ban thay riêng đằng bảo bọt vì riêng bạc ớt thả ní cứ chiêm mà sai thực cơ sọt chẳng quân được phe bảo vì đầm lấy bởi vì ai thay chiếc này sao cũng được việc là ổ chiếc này sao protein vì cực này không đừng anh ấy chỉ chụm nội mùi đại dương ai phiếp thiếp tất cơ bởi dương chụm mùi nâng mà sao trầy bàn chụm nội tí bì mà sao trầy ta vô trầy mà bởi nè vô trầy đại kênh chấm vô mà thua chiếc mà sao trầy rư mùi có chắp trầy bị băng thò mà chiếc tà lê thò mà chiếc vô mà thua mà sao trầy bởi xanh chì kê chắp trầy bị băng thò mà chiếc tà lê thò mà chiếc sát thò mà chiếc vô mà không ca đại thư mà sao trầy chun ca phía chuẩn kê chắp con trầy ná rư mùi có nẹ phúm chì tu tớ mà xanh chì dương châm chỉ lạc ngã của xa chung cá khi chắp con thấy bị thòm chiếc nâng dô mà cái chém ai muôn ai xì nâng anh đang bị ai đang bác bó thôn thiên thòm chiếc bằng gặp chắp con trái dô mà ai sạch bởi những xì chắc vì ai đang bác bó thôn thiên thòm chiếc khăn tên chiếc xe bà xanh thì dưỡng chắp con thấy dô mà thơm sai trái lụt nâng anh đang bị bác bó bạc thang khăn đá vì bố trái bởi dưỡng mơ trái bị muôn máu hay nâng trái ở lỡ trái ở lỡ hiện tờ lấy thay chiếc hay trầy tờ lê trầy ấy nâng mà sao mình chẳng đại sao mua là hết kìa thua tam ca này nôm rồi bỏ cái xuồng ná cái xuồng này nôm thả bê ná ai đừng chạp trầy bán hay mông tùm hùng bần ná chung cá kìa thua tam ca này nôm hay nhóm khơi bòm miên cái xuồng chạp chờn bên đây đại sao ta mua là hết nâng chẳng ca châm rồi ní viết chữ chấm này mùi tiết ca chuối cắt bật thói rừng mùi có chuối đo bòm ổn cầm ai quát chắp trầy bị thò mà chết nâng à con thấy tôi bị thò mà chết nâng do mà thôi chia mà sao thấy bị pro việc bắt bò thò mà chết thôn thiên thò mà chết ra bởi những tục ở việc thông tới việc bắt cá con trai đương mới có dương ai nhận nhằm miền thấy thò mà chết nhá nhằm ban chờ này tại bởi những chắp à con thấy tôi nâng du tới việc thấy can thể tới buổi việc thô mà toàn là ngày chăng anh ấy chưa chấm đợi buổi con ca chui đo bản thân đại sa tại dương dương ai nhân phần lật tật cứ đại vi si cả sầm nò nè cả sầm nò thòm ra kia chun ca phần lại phải chưa nó cứ shop chỉ thong nó giờ bỏ trao nó ti liên trao sầm ram chăng ca chum nu tại ao ca đại trao sầm ram từ ti liên trao sầm ram nếu như do cả sầm nò đại bà bạn không ca đốt bạo lại nâng do mà ao tật cứ dương si anh viết mình trên đánh chiêng ti vi chui bạn than cắt bạch thôi sầm ram nơi không bạch tây bỏ dương hai bạch tọt máu bây chập ram chui cắt bạch thôi ca đại do tây bị thòm chiến nâng do mà thơm mà sao tây do mà ao sạt dương si anh viết chui bạn than pi tầng ấy chấm đất tị bảy à dương ban máu nên cứ dương ban tật cừ nó do mà ao sạt dương si chui đo về say cả dịch cầm chui chi vào phía bờ dương na vì pro bờ dương phần lớn biết tháo chắc vì chui chi vào phía bờ dương tị bảy sạt bờ dương biết sọc phía lò để sang dương nâng bờ bót chấm đây đại việt xì na cứ tật cừ để đại dương chấm nó cứ dương đang bờ bót và biết sạt bờ dương biết sọc phía lò dương mà ao sạt thiệt kim bi ấy nên không sạt ở dương chấm nó anh nó chia chia ca chui đo sọc phía bờ dưới chui đo sọc phía nạp xin tiệt đài mũi tiết mình dùng đại mũi tiết dùng đại khơi cả sầm nó là dân ban làm pi từ cơ nó phủ ấy ưu thì họ dân nặng phải lại chơi với xì p được với xì hai tay chơi từ cơ hả cả sầm nó so lắm vì tay chỉ chi sầm đẹp dân do tập ra nên không đồng nam mà dân tiền chân với trần đánh ban mặt toàn tiền đó vì sai cả scam đôi khi như này chân vì trần đánh chờ mình tên hay cả sầm nó pi từ cơ nó cựa so lại rồi đại vi bắt cắt pui hai p với ngọt nâng nhưng ai ai muốn những gì bạn ăn tất cả các mai đã bị nhua trên chỉ rồi hai nơi so sánh bộ việc đó nhưng ai ai sẵn muốn ai ai những gì bạn của anh đang miếng cá sông của chúng
vì ở cháu tể là bọn anh nó cứ dưng pra thằng ọ bởi sân thì dưng châm chìa rồi nó cứ ở miên ở với thầy cháu tên là không rồi nâng tới chìa tạc cơ xe mẹ protein xe mẹ sạch dưng châm xe bộ viết tới chìa ca xôm xe mẹ sạch dưng châm à rồi đại viên ngọp tới hơi nâng tới chìa chân này đồ bọn sạch dưng châm tâm bác cả xong nó nâng tới chìa chỉ xe mẹ tàn nam bỏ dưng hai bà tọa máu nhưng chui bạn than đòi cắt bà thôi ca để vô trời bị thòm chết do mà ai sạch xí bà tọa máu chui bạn than đòi cắt bà thôi xâm rám cả xâm nó từ ti liên cho xâm rám chân nhưng chui tràn mình tên trong ca đại châm rồi nâng chân vì miên rương tràn trong ca đại phò bà giáo tràn trong ca đại dân châm rồi nâng nâng ảnh châm ta cư nâng chân ưu tì hò nhi cứ chụp nói để khi nhóm chăng prap bom bồn thì có khi ông pi cả chấm rồi nên thà ta miền phò bây giờ cái kia nơi bắt tay mà lazy nơi bắt tay xem mà chụp nói thì cái chập đam chấm rồi nên sầm miệng ai mà nuôi nhám đài na ai mà nuôi nhám đài tại chấm ai mà nuôi nhám kinh chấm được xem mà này thà cái vô ai cái sàn ai vi nhám á na mình men vô sầm rám ai vi nhám tiền chăng anh nâng cái chiếc ca mua để cất đại khi nhóm công thể cất âm pika này đại xem nhé cái hai thằng food security đứng mua có sự bắt tập hiệp cái hai cái sự biển nhé xem sự bắt tập hiệp biển để sao lấy này đang thả bờ sân thì dương up bây giờ tế ca để sự bắt tập hiệp biển vì sầm khăn hiện tại nội thì họ tham liên bằng hà chung ngư tu là cho chương bờ sân thì dương up bây giờ tế bằng hà ha cứ chỉ bằng hà mùi thông mình thấy tôi bây dương thời đắng ngày tha tôi bây chỉ miên rưỡi cả la cả đói mà đưa dương thời tại nhầm chẳng chương bờ sân thì dương khoác biển là đang chỉ bằng hà mùi thông ta ở dương ai đang châm ấy kế và lật ấy kế không tụm hôm đầy tối tại ai đang ban phò cho nào chương nhóm cất mơ lượng môn nâng bờ sân thì dương châm tại cứ ní xem mẹ mà nuốt nhầm đây tụm hôm pram mẹ côn đường pram mẹ trong dạ pe pi sapa na dương ai và lật tại cứ ní ban mà rồi cả lộ chiêng dương cất mơ không dạ pe pi sapa na đây tụm hôm pram mẹ côn đường pram mẹ ai và lật tại cứ ní ban mà rồi cả lô chiên nát trong dạ pepi sạp đá mà rồi cả lô chiên xem đẹp mà được nhầm chứ những cái mơ ta ta châm sạch ấy kia đã thở ca đây phía mai con phía mai nó ai phải lật sạch man mà rồi cả lô chiên phải chất mà rồi 20 cả lô nông để dạ pepi ở tật bản hơi chìm đây để viết si cứ tích mình tên viết si tích ở dân phía thiếp chùm môi nâng sạp xe cô dân châm chiêm cái đối cái này chiêm có viết si smile ở chỗ này nâng ảnh chân chân châm chiêm là dạ pê bổ mối khai tầm bấy khai và những ai bàn lụa dân châm cô dạ pê bổ mối khai nó rưu mối có tầm mà chạm và những ai lụa dân châm môn là dạ pê buôn khai tầm bổ mối khai và những ai lụa dân châm chuốc dạ pê buôn khai tầm bổ mối khai và những ai lụa dân châm trây dạ pê mán khai và những ai lụa chân những ai nâng cất mơ du mình tên con ca châm hay tất cả ở đây thông mình tên con ca đành châm tay tất cơ ní bởi xin chị pê và lia chăm bạch khăn mình tên nhưng ai pra tất cơ ní không ca đại bà lật à ha đại miên protein khô xâm rạp mà nuôi nhắm vì chia ca mùi đại xâm khăn mình tên không ca đại chui xâm vật tập hiệp biên à ha bởi xin chị biên đồng rơi ca ní cả lăng anh em nhóm dây thay bởi xin chị biên đồng rơi ca ní cả lăng có bà tay này bà tay kia phương hào ấy ná kê bà lật anh em xâm nhập mà nuôi nhắm hào ấy nhóm anh em cốt nhóm đừng thưa nắng hơi nắng chập đam khá chập chập đấy nhưng chập đam khá sự nghiệp nhưng do mình nhắm chỗ này còn bàn tay đi cứ chỉ chụp nội mũi để trong vẻ bao phủ thì khi chẳng can chăm thực cơ đi thời can đây tôi mình đang ca để thưa vì nữa đôi chị nhung cất mơ lượng muốn đôi chị đây từ hôm mà pay mai còn pay mai nắng ai bấm lái cả xong nó ban bấm muốn tao nông mà sập đà muốn tao nông mà sập đà là ngay anh bữa sân thì nhung dẹt chứ ba khó tế hai phần nâng tay lực cao nhung nâng bà hai tân này chứ ba trên nâng tiết thà tao đây dùng hôm bà mán con mán là bây bông lái cả sầm nòm mán chân ca đại dân vô cả sầm nòm bị thoa mà chết bà lái phải chơ cả sầm nòm bị tam factory nâng rong chạm bật xem có mấy cả sầm nòm khá nâng nhưng ai vô mà ai tự cơ ni si bán hay dân thật ca đây tôi mình tên hơn ca đại bông lái bị cả xong đó nâng tới chia từng cờ hơi ở tới chia chi thoa mà chia xem đẹp dương prà xem đẹp làm nào bởi dương chân thời ca ở đây tối thời ca hay ban pho bây giờ chia ra mình tên chân nhưng cách ha ni cứ chia ở đây sầm khan đại dương cua tài sầm lần mở hơi riêng đặc nghĩa khi nhóm có trong con tờ đo bong Krishna đại quát phơi ca nơi cửa xuông bạn thán đại quát chui ao dụ bo chia ra năm pi
càng chậm rồi ní hay quạt lướt tức chất có chậm rồi tức chất trả lời mình tên ông bì ca ca chậm rồi ní là ngày nhóm chẳng ổ quân đó quạt này là ngày hay ban phía xa một khía và mạng đoàn hói ban chụp cho mỗi nâng quạt và mạng đoàn hói trong ca đại riêng chậm cùng rộng xem xếng trong ca đại chui đó ca chậm rồi ní bị bùa dương mơ khơi potential trào năm pi càng chậm rồi nên thật tao vì chui phải vì say trong như tháp chui bạ than ấy cái khác phần màn trào phần ná hay chui đó vì say cả sự cam trào phần ná trong hai ban chỉ lời này dừng điệp chậm thưa đang trào thèm tiết hay dừng điệp chậm thưa ở ban trào trong như tháp trào system trào là biết đam bay group khi ai thưa ban khnạt tôi khnạt cả đá khnạt thông hay khnạt mùi tiết khnạt đại dương ai cũng còn mang tặng ở chương này cứ chỉ chúng nói trao mình tên để ai đang chui rùm chúng này đo vị say này bả than hay đang này cả sự cam mùi tiết vị say cả sự cam đại là ngay chương nhóm cách tha vị mấy nhóm cách tha càng chăm rồi vị play hay mùi tiết trong prab bằng một cái kia rồi ní cứ vì ọt bằng co chùm ngữ tỷ ná rồi ọt bằng co chùm ngữ tỷ trong bà chạy chúc bác trong chùm lệnh nâng rồi ní mẹn chỉ rồi nâng không tía tê rồi không tía cái hào ta house fly nâng à nâng rồi nâng không tía rồi ní cái hào black soldier fly chân rồi vì mình trao hơn mẹn tên rồi vì trao hơn chân khám ai dân đại xa tài nhưng mà đang thả ta chung mua vì bắt bà có chung mua ấy kì chân chân hào ta rồi ấy cả rồi ấy cả rồi nâng à nâng nhìn trở lắm chăng rồi khám miệng bảy giáo rồi khám viện miệng bảy giáo tê về chia bằng co tê chia chừng ngư bằng co tê chia chừng ngư bằng co tê chia mê ruột vậy nhá na chăng nhưng chăng bảy trẻ thoáng chừng năng chăng rồi để dương chăm ní black soldier fly ní vi ớt bạc co chia mê ruột bạc co chia chừng ngư tê mua là hẹn nè khám cái giấy tha nhầm mưa việt ok là cần giấy tha rồi ní vi ớt bạc co chừng ngư tê để xa dương chăm viên được nồng mùng nhưng chăm viên được nồng mùng chắc chắn anh giấy biết ha viện biên bạc co chủ ngữ để sai dân châm viết nông môn nhận anh giấy chân bán tê mua là hẹt ai cho nè để quạt đạp mưa tay quạt bằng cận trẻ quạt cận tha ha châm viên được nông mông chắc là cho bờ sân chỉ không cạn lấy tha vừa ruột chơi vì mông máu viên mình bạc co chủ ngữ ấy nhưng anh giấy chân bán tê na tu bây giờ rồi ni viên được hàng cai cả đảo ấy phải giả các hàng khẻ cả đó có vi ớt bạc co chủ ngữ đại mua là hẹt đại sao tại rồi ni p đại viết cao mà hơi vừa ruột nơi tung ban tập hạ bài chưa bằng ngày tệ đại vừa ruột bàn chứ chắc bị nhọt bị tật cớ mà rồi vừa ruột bán để giả p bằng pel ngày tập hạ bài trên lớp bình đẳng pel ngày ní cứ vi ớt c a t rồi p đại viết tay chữ rồi hay vi ớt c a t viết phát tật tật ok chứng viện si ấy thơm mấy bạn viên mà tôm trên đấy bây giờ mang viện men si trên đấy phần nặng nặng ngày anh chưa chúng ta mười nhưng thời đằng chẳng hai bạn viện có mê luôn để sang thằng viện men si trên đấy viết phật để tật chẳng tuân ti bỏ viết về để viết cao mà nhua chân chỉ rồi mà nặng cứ viết ro nhi rồi chmố này về bài hai chỉ tung bài ngay tọt mới chập đàm phong tung bài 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 ngay tọt mới bị ngộp thật bình chẳng tuân ti cứ nặng rồi nặng cứ viết nhua má cứ viết chẳng ảnh nhua má và cắt bút phong tọt máu ngộp thật bình viện si ấy tỷ viện chết si ấy tỷ trong phần trẻ phải vậy chứ bà là ngày viện min si ấy tỷ chính bảo viện si ấy thường bệnh ở vi những bậc co chừng người ban mở rơi thòm đá sạ đạm mở hộp mở vừa rôm sầm ram hơi vừa mở rôm ha bỏ giường nâng ai anh chia ban ha đại ta vi bậc co chỉ chừng người hay chỉ mê rô khơi rơi thòm đá những viên mở pon nên lơ cả sầm nòn pon ưu tiên thà sầm ram nơi nâng chấn vì bông nó không sầm ram bị lơ sầm ram đừng mỏng tả rồi ní ọt tỉ rồi ní cứ bông viên mà ăn bông nó lơ sầm ram bán tới bởi vì bông nó lơ sầm ram bông viên đang ở lưới ngộp bông viên ai sao mà để chấn bông viên bông bị lơ sầm ram chấn ban này tham mấy ban này tham viên mình mau pa mà hô bờ dương đừng tỉ và tôi dương đạm hô cái đó thì dương viên mà pa mà hô bờ dương đây là sao viên mình mình bông lơ mà hô tỉ vì bông nó bị lơ nè ủa thì không mà hộp nâng bảy nâng sầm ram nâng thầm nâng viên phong nâng bị lư nâng đầm bay pê đẹp phong nâng nhu hói vì anh thật lẽ chô được nông à cả sầm nó nâng bàn chân trong phía bom ôn ọc nia trong chùm lệnh nâng chân đại sao ta bị ạ chè xì ấy hay vừa rùa nâng bàn là mặt tất thằng ca đại vi rô nhì rô chmô bà cắt bùi hay vì một phong tập bần nâng ảnh chân hói bàn chỉ vi ọt bà cô chùm ngữ hay vi ọt mò rùm khan này khiếm cắt thác bom ôn phị tra mình đá khơi nà cầm rò khơi nha bị prua vi ăn mao đầm khan dương mà dương mình nại khơi vi biết miếng nó không thòm chia tay tay dương mình nại khơi để sang tại vi mình mao đầm khan dương nè anh đang cứ chưa chấm nói đại nhóm trong prabom bộ này hơi chấm nói lo mùi tiết thằng ngàn chấm rồi nếu tiêu tay dương mình cả sầm nò
xem xem bây giờ chả cá sầm non đang chảo rồi thưa cả bay và lại phải chơi chảo là kiên tiệm bảo dưỡng nâng nâng bậc cao đại miền rui không phải tiệm house fly nữa rui à chẳng rải nâng ở chảo căn được cao lắm chảo lắm chảo lắm để sao dưỡng chả bị chảo nâng nâng miền rui chẳng rải nâng căn được chảo tại bữa sinh chỉ dưỡng do cá sầm non nâng ao tự cơ dưỡng sĩ à tự cơ ní cần lấy nha đại miền tự cơ nâng cư viên chấp đam bật tinh à phụ rui chẳng rải nâng chảo ưu tiên thay dương châm trong cái thôn nâng chân từ bốn ai nâng miên à rồi thông mà đá mà bồn nâng trong nâng mạch bà rộng thì bê đài miên à rồi thì hiên khai bỏ dương mà bồn nâng trong nâng hói à bộ nâng cư viên nâng chân tay khuẩn ai bị bước mua là hai là bộ ní cư bê đà biêu bỏng lái cả xong nó nâng cư viên cắt đau khăn mình tên viết cắt đau ná cắt đau chân à rồi thông mà đá nâng bồn thì cư rồi thông mà đá nâng gặp ai nơi bàn thì chân viên mình men thẩm tè chui dưỡng trong cam lái ca sầm nói dương phần này vì chui cắt mình thôi rồi chừng rải thèm tiệt hay phần đánh rồi chừng rải trên thèm tiệt à nâng ai cứ chỉ chừng nói sầm khẩn á vì mình men thầm tay mình bằng co chừng ngứa mình bằng co mê rô đỏ dương tế với thèm đang đánh à rồi chừng rải những tờ thèm tiền ok chân ní cứ chỉ ca đại sầm khẩn trong ca đại dương vô đang làm pi ca chậm rồi nó miên bị gió cho nào thì miên ca sầm khẩn chưa ra mình tên hay nơi bờ tây ở rộp nơi bờ tây ở từ chẹt mà chồng nuôi tụ bây chỉ kêu mình ai bắt cát vui ban cả đói kinh nơi thành châm nơi không bắt tốt cái đạm pool sập bạn thì mất đôi chỉ bẹt tất sập bạn thì mất chừng ông ca này châm để sai cái khơi po bị gió vì trà mình tên cho bờ tây bồi hưởng nhưng ai bắt cát vui mà năm bên ban đó miền bắc nhà đời xa tại vì chẳng tham vì chỉ vui này đại miền nơi không đập bon tropic tại mặt đòn chừng hai đầu bay bàn dương ở phơi bờ tây ở rộp đại kỳ bờ bạn chấm kỳ sọc chặt phơi cho bờ tây dương nghi sư đoàn chấm nghi sư đoàn bắt cát vui hai cả ta với trâm trời thành óc thằng ca đại bắt cát vui hai đại bàn dương ở phơi hà nâng khi chơi chậm đợi mua để dương thời xu còn ấy hai thời cất bị chậm đợi lại có bên đây ta lọc ở bên muốn về để dương phơi dương màn riêng sắc xa chú má hãy cất ở chú má thật ta dương ai đang phơi trần đánh ót dương phơi ban phần ná dù phần ná xung bộ phận ngọc như riêng trong cùng rộng ở chú má lộ bà xin riêng trong cùng rộng ở chú má lộ tí ai phơi ở miền cạc hạt bông tàng phê và lia tàng thạc y ca phòng đài nâng ấy dương ọc quân chân trong khối ọc quân bông bông ngọc như đại tay tài chú ý không ca đại chạy lấy video bỏ nhóm hay ocon nè khá là bàn lực giấy lực thực chất nhóm hay ocon nó thân được nhóm đá để tay tại chui chung trên hay chui lực thực chất hay chui ở chung rốn không ca để dương phư càng nghiệp xem xe này lại ní chung ocon sao mình tên hay xong bóng phong tình ọc nha để cho bảo đồng bí càng châm rồi nâng à chô tờ mơ nâng nông phêch bởi nhóm bán cư Black Social Fly kèm ngô đế nhưng mà toàn phố ấy chẳng tết ta ấy chôm nâng phố ấy xem xênh ông bí càng châm rồi nâng hơi nẹ đại quát châm rồi để nhóm ai quát chú ý châm rồi nâng cư phong phố bởi nhóm phong tí bí bởi nhóm nâng quát chỉ nẹ đại châm rồi nâng nâng ngay chân phị chân nhóm ai quát thọt ấy xem xênh hay quát phố nâng nâng hay bây giờ cái t chị nè đại phu chẳng còn dồi ra làm pi can châm rồi nâng đại chẳng ấy can châm rồi ní và sân bóng ôn bàn riêng bán nhôm ao credit từ can ôn phỏ tivi và nhôm nâng ấy quạt com mệt tên trong can để sắc xa vì vi phu vì vi hay quạt chui cho làm tên để sang nhôm là bối cho nhôm mà đang chui áp này châm rồi nâng bàn chở làm cất ở hưởng chiêm nhôm sắc xa cái xem xem mấy mấy phải chở hay dương phu ấy xem xem tiếp đại dương mình toàn chạy lấy từ can bóng ôn để sang cặp bóng tay trong nạn ca xạ là bong này lội nâng ấy pe để ban khơi po phái chuột chạy hơi nhôm nâng và hai nhiều thì họ càng chậm rồi nên chăng nhưng phơi dũ ai có bàn tay giữa toàn và hai để xa tại những cái tham toàn đò pe để thử và hai ta lớn nhưng cái tham vì lõ không cả và hai bàn những chập đam ở bằng hai thì càng mong bộ thì họ khía là pe để dưỡng thưa ban chuột chạy hơi là pe để dưỡng vô cho bạn hàng pi càng chậm thì họ thành hỏi đôi chim này này ngày chăng ở con trăn cho từ pe Black Social Fly Cambodia rồi mới có link nơi trong caption nâng hãy chui chạy lấy video này bởi xanh chị bóng bóng chạy lấy video này mình có thể chỉ ca mùi rùm chùm này trao mình tên tự đo cả sức khó xin tiết đo bóng bóng xin tiết đại quả sản lãnh hàng vì sai cả sức khám đi bóng đài ok ok chân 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 miệng đi bye.